Prezidente Repúblika konsidera loron 7 fulan Dezembru bolu ema hotu halo reflesaun ba luta Timor-Leste iha tempu naruk liubá. Prezidente Repúblika hateten, loron 7 fulan Dezembru ne'ebé Timor-Leste selebra hanesan loron memória ba erói sira, bolu ema hotu atu halo reflesaun ba luta Timor-Leste nian iha tempu naruk liubá. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa iha semináriu siklu reflesaun tinan 50 invazaun Indonézia iha Postu Loes, munisípiu Likisá. 7 de dezembro ita selebra nune'e, selebra hanesan ho reflesaun, hanoin, ko'alia loos, ba kotuk tanba buat balun iha luta la di'ak. Tanba iha luta, ita oho timoroan rasik iha Fretilin nia leet, iha komandu nia leet, ema balun, ema komandante balun di'ak tebetebes. I buat barak sira-ne'e, la'ós hanesan foin mak ko'alia iha relatóriu CAVR, ne'e ko'alia naruk loos ba ida-ne'e. Iha violénsia ne'ebé akontese. I ne'e la'ós atu kritika partidu ruma, tanba ne'e akontese tinan 50, 40 liubá. I ita hakru'uk nafatin ba Komité Sentrál. Maske iha errus barak halo. I ne'e normál, iha luta hotu-hotu iha mundu, inkluindo ezérsitu konvensionál sira. Iha fatin barak iha istória mundu nian, errus tátiku militár, erru estratéjiku mós halo. Ita-nian errus lubuk ida halo, maibé luta kontinua nafatin to'o vitória. I balun temi traidór, tanba entrega kilat, entrega an. Maibé ita la hatene tanba sá mak nia halo nune'e. Tanba nia lakohi halo funu fali, hasoru fali nia kolega sira, nia kamarada sira. Nia, ha'u prefere inimigu mak oho ha'u duké ha'u oho ha'u-nia kamarada sira. Buat barak nune'e akontese. Ne'e duni ha'u pesoalmente, iha li'ur, kuandu ha'u rona buat sira-ne'e uluk, ha'u nunka, nunka kritika elementu ruma iha rai-laran ke entrega an. Tanba ita komprende. Ou kuandu enfrenta situasaun ne'e sira enfrenta ne'e, ai, difisil tebes. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Organizadora hateten, selebrasaun tinan ne'e realiza iha Postu Loes, tanba fatin referida sai hanesan baze ba apoiu iha tinan 1975, iha ne'ebé konsentra kompañia haat mak hanesan Kompañia Bubu Api, Tata Bei, Manus no Lisa Dila, hodi satan militár Indonézia sira. Fatin Timor ne'e kuaze istóriku hotu ba timoroan tomak. Agora, tinan ne'e talvés iha Loes, agora Loes komu em 1975, ita-nia maun-boot sira, aman sira hatene, sira hatene muito bem. Tanba uluk ne'e ne'e, fatin Loes ne'e hanesan fatin ida ke hodi bele satan netik inimigu nia prezensa. Komu inimigu husi fronteira mai labele tama, entaun ikus mai sira liu husi Airo, ou sira hodi dia 7 de dezembro, sira tun iha Dili. Loron 7 fulan Dezembru sai hanesan loron importante ba Timor-Leste, hodi hanoin hikas fali invazaun Indonézia mai Timor-Leste, hafoin Timor-Leste proklama unilateralmente nia independénsia iha tinan 1975. Ekipa kobertura, GMN.